Vikibooks er verkefni þar sem þú getur sett námsgögn, búið til námsgögn og samið þau á svæðinu is.vikibooks.org eða ef þú verður að semja vikibók á ensku þá getur þú samið hann á en.vikibooks.org. En kostunum við að hafa þetta vefsvæði, þetta er semst verkefni, eitt af mörgum verkefnum sem eru hjá Wikimedia, er að þá getur þú búið til leksíur eða námsgögn sem að tengja í myndir sem eru á Commons myndasafninu og þú getur líka notfært er að það er mjög einfalt að tengja í Wikipedia greinar og búa til tengingar á milli viki kerfana. Og það er líka kerfið þarna en að þú getur vistað þetta sem PDF-skjal, en þú getur líka búið leksíuna þína þannig að nemendur eigi að fara á Wikibooks og nota hana þar. Einnig getur þú búið til æfingar og svona til dæmis krossapróf og leift nefnandanum eða þeim sem að skoða leksuna þína að prófa sjálfur að þekkingu sína. Og nú ætlum ég að fara aðeins og sína þér inn í Wikibækur og hér er forsíðan á Wikibókum og það er líka ein vikibók sem ég ætla að sýna ef nota sem svona sýnishot og það er vikibók sem ég gerði fyrir mjög löngu síðan og heitir Glerblástur og það eru upptökur til sem að sýna hvernig ég bjó hana til. En þetta er vikibók um glerblástur og þú sér að það eru margir kaflar hérna. Og ég bjó þess að kafla ekki til, heldur í hverskipti sem ég setti fyrirsögn, að þá er kerfið þannig uppbyggt að ég set fjóru sinna fyrirsögn, þá kemur sjálfkrafa efnisyfirlitið. Ef ég vil hafa það, ég get líka ákveða að hafa það ekki. En hér er fyrsti kaflinn og það er hvað er gler og sjáðu að það kemur hérna breyta hérna fyrir aftan. Þannig að ég get breytt hverjum hluta og það getur hver sem er breytt. Þannig að ef það kæmi ykkur annar, ég hef skrifað þetta á sínu tíma og ef ykkur annar kæmi og sagði ykkur að villu þarna, þá getur hann breytt því. Og takið eftir að í þessum kafla þá eru sumstaðar, það eru sumsta tengingar, hérna eins og til dæmis í kaflanum glerbræðsla, þá er tengingar hérna í gler er búið þannig til að hráefni eru brædd saman, hráefni eru sandur, kalksteinn og svo framvegis. Ef ég smelli hérna á kalksteinn, þá kem ég í Wikipedia greinina kalksteinn, þannig bjó ég þetta til á sínu tíma. Svo smelli ég hérna aftur tilbaka örena og þá fer ég aftur yfir í Wikibooks. Þannig að þá þurfti ég ekki því að vera sem ég þetta námsöfni að hafa fyrir að skilgreina allt þetta sem að ég ætla að fara að tala um. Nú, til dæmis gæti ég hafa haft tengingu hérna í hráefnir eru sandur, í sandur. Og ef ég ætla að gera það núna, þá gæti ég fara hérna í breyta og sjáu þið hérna að hráefnin eru sandur og ef ég ætla að tengja nefnilega í íslensku Wikipedia þá verður að vera tvöfalt vaff, tvípunktur og síðan hvað greinin heitir á íslensku Wikipedia en svo er svona pípa og síðan er hvað greinin heitir hérna í þessu. Ef ég smelli hérna til dæmis á sandur og smelli hérna á tengingu, síða sem á að tengja í, það er síðan vaff, tvípunktur,
eða tvöfald amfibúndu sem þýðir að þá tengja í greinina sandur á íslensku Wikipedia og setja inntengil og nú ætlum ég bara að prófa að vist þetta og ég ætla að sjá hvort þetta kemur rétt út. Og sjáðu að nú komið tenging hérna í sandur og ég ætla að prófa að smella á það og sjá hvort ég fyrir grein sandur.